amenazas, parece que no estás. Solíamos ser amigas, y ya no más. No entiendo lo que pasó. Si hacemos un muñeco, no tiene que ser un muñeco. Déjame en paz, Ana. Ya me voy. Los guantes te ayudarán. ¿Ves? Esconde No has de abrir tu corazón. Y si hacemos un muñeco, en nuestra bici hay que pasear. Tu compañía hace falta aquí. Los retratos ya empecé a conversar. No te rindas, John, es algo aburrido. Solamente ver las horas de física. Tengo miedo. Sigue creciendo. Sabes que peora cuando te alteras. Cálmate. No, ya déjame. Vete. No quiero hacerte daño. ¿Qué ven? ¿La música? Otras 2 semanas. Tienen que viajar. Confiamos en ti, Elsa.